Masuk nama hita tu prosesi hudul jongjong mahita saluhuna. Hudul mahita saluhuna. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Marpungu hita sadarion dadaholan laho marningot sejarah. Alai laho pasahat nguluta do tu adopan ni Tuhata. Tupa adong do sian hita naronuaing. Namarukil ala ni akapanosak ni portibion. Tupa adong namar sahit ni roha alasai diuhumi halak na asing ibana. Adong naholsoan manarihon ngolu tu ari nanaing ro. Di jamanon sai dijujui portibiodo hita asahatop marlojong marsaulihon akan namanggohi rohata. Alai anggo Tuhan Yesus tarpajal ibana di Golgata. Dilehon hosana asa jupangan hita di paradianan namanoktong na pinaradena di hita. Alani i tatap masilang nai dadaholan si taonon na napatar disi. Alai lobi sianido tahe, hapataron ni holong naido, na makokop hita, di pangalaho, dohot paru laut tanah sotama di adopan na. Roma hita, tinggak koman nasa holso ni roham, tu Tuhan Yesus, bongot mahita, tu parsauran, dohot ibana, na pamalum rohata.
Pangihon hamuma patik ni debata. Na tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni haporsiaw ni. Jalan apa ujukosa. Ima Jesus nama nauton parsilango ni. Sikat ni las ni roha tohap naihian. So dietong ihailaon. Gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasini roha, jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot asini roham di hami. Marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situtur rohanami majowo. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong. Asa ditangiakon na sida, hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Hata ni debata, turpuk epistel di minggu parningotan hamamate ni Tuhan Yesus hadarion. Natar surat di pasal 22 ayat sada sahat ro di ayat 12. Tajahama marsikat sorin ende sian si David. Ale de bataku, sai jojo do au arian, alai dang mangalusi ho, jalaborngin pedang jupang au hasonangan. Marhapo santu hodo aka opun nami, pos do rohana sida, jadi di palua hodo nasida. Alai gia nama ianggo au dada jolma, haeleson ni halak jala parbilean ni natoro. Tu Jehovah manian di pasahat asa di palua ibana, di pangolu manian ibana, ai lomodo rohana mida ibana. Dung tubu au sian hodo parsigatungaku, sian butuhan ni dainang dope, sai hodo de bataku. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Tidakon maha porsiau tai, songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaon, di sadok portibion, rapma hita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadei, imana tinubuni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubua. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang.
na tua tuba na toru dong di tano, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, isima ibana sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea, ditondi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namando, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema sungguh-sungguh di parningotan hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Na parjolo guarni mingguta sadarion. Ima minggu parningotan amamate ni Tuhan Yesus dohot topik tutudo Yesus anak ni debata. Na paduahon di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion di patupa huriata do tolu hali parmingguan. Ima pukul pitu wib dohot pukul 11 wib. Huhut marulaun na badia. Jala di patupa do marulaun na hohom ima di pukul 2 siang. Dung sidung jamita pasahat pilihan tujolo do hita di bagasan amplop ima tu diakoni sosial ni huriata. Na paupaton hari Minggu 5 April 2026 ima pesta Paskah Parjolo masuk do hita na parjolo di pukul 4:30 ima kebaktian buha-buha ijuk rabdohot iana kota sikola minggu. Na paduahon kebaktian minggu pukul 8 pagi bahasa Indonesia. Na patuluhon kebaktian pukul 11 siang bahasa Batak. Na paupaton kebaktian pukul 6 sore bahasa Indonesia. Ima sungguh-sungguh dihita sadarion. Mari demahita.
Jose. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas marihita saluhutna. Selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Dihamua kadamang dainang sudehita napungu na di bagasan gerejaon, na di koridor, na di gedung sekolah minggu lantai sada dohok lantai 2, dohok di gedung baru lantai 2. Suak songoni na di tedda di teras joloni gerejaon. Akamanginang tahasabar hom majolo inganan na adong di hitabi. Sasahali do hita, sahali sataod do parningotan di hamamate ni Tuhatta Yesus. Molope sebagia kita holam mabegi suaraku, dang dia ibarna nang dohot na di bagas gerejaon sarupa doan non suaraku begion nasida dohot begion muna di luar. Alani hotma tinggilma tapa husor-husor mahata ni debata jamita di parningotan hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasan obbason. Na tersurat di Matius 27 ayat 45 rodi ayat 56 huzaha madihita. Alai olak ni hosniari rodi pukul 3 holumma sadok tanoi. Alai tardi pukul 3
di pangiar Jesus masuarana diangguk koma. Ale debatakku, buasa tuk tadi konom muau, Eli, Eli, lama sabaktani. Alai ubegei ninna nadeba sian akana jongjong disi, nama jou si Elia doi. Dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalap limut. Dibutongi mai tuna asom. Dipalohok matutolong painupon ibana. Alaina debanari madok pasob bujolo. Taida ma manang naolo ro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Jesus ma marsuara nagogo. Dungi tosma hosana. Laos di nasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro siang gijang roditoru. Dungi humutal matanoi mariga ma dohot akka batu mamak. Muka ma akka tanoman. Dungi hehe ma daging nitorop na badia akka namodom disi. Gaberuar manasida sian akka tanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta na badiai. Pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung di ida iduk ni soldadui. Rap dohot akka donganna najumaga Jesus laloi. Rodi akka namasai, mabias situtu manasida nin nama, tutudo on anak ni debata. Alai adong madisi torop boru-boru nama natap-natap maddaudau. Ima akan naung mangihutto Jesus sian Galilea, pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena, ma sada sian nasida dohot si Maria inani si Jakobus dohot Joseph dohot inani akka anak ni si Zebedeus ido sahatna huriani tuhata na huhaholongi di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus parningotan di ari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus manang nasomal tabige tadok Jumat Agung mangodolhon panidangion ni sahalak iduk ni soldadu rapdohot akadonganna na majaga Jesus mabiar nasida marnida na masay melubuk tarok tokna hape boy didok ala tukang eksekusi doon siuluy parettani putusan hakim bunuh tikam minna tikamon na do sibuy dohono tukak tikabo akka sordadui na majaga Jesus alai mangirput mabiar tahutan nunga somal niyan iduk ni soldadui songod dia akka parmateni akka parcaha na sumalin di partakurahani. Jaladanga dong akka namasa songon nani ida nasida di pamajalan ni Tuhata Yesus. Ninna nasida ma tutudo on anak ni debata. Padohani dang jupang sian halak parise. Dohot sian akka si boto surat. Alai sian sahalak iduk ni soldadu do. Kepala pasukan eksekusi. Tu akka parjahat jalan naso parduli. Tu parniahapan ni nanaeng si bunuoni, si pamateoni. Memang tega do nasida. Soal benar atau tidak benar nasida molonunga di paret tahun bunuin na bunuh. Jala
dada halak Kristen ibana manang sihut ton Yesus jaladang terbahen sahalak iduk ni soldadu marhato potoni molo sian roha-rohana sadiri alai nasihat toddini debatado na maringat di dirina mengajari ibana marhato potoni patut do hape di dok tu hatta Yesus Kristus dina mengajari ibana di dok siap batuoppe boy do pinopar ni siap barham naolo mangului debata hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus tuksura disakapi rohatta dohot marhato potton songon napinar hato potton ni iduk ni soldadui tatakasi majolo rohat tabe akamanginang saluhut hita na pumudison dohot na di gedung sekolah minggu di koridor tatakasi jolo dirita tajama bejo tarok tokta boha dohot dohita maka tidakon tutudo anak ni debata Yesus Kristus natar silang di dolo Golgatai tasukum madirit tabiate molo iduk ni sordadui langsung marnida na masai anggo ibana di hati dakon ibana do tutudo on anak ni debata di sejarah-sejarah Alkitab di ujungna gabe masuk do ibana si huton Kristus gabe porsea do ibana jala tardidi tu bagasan Yesus Kristus do Tuhan Yesus Kristus do dalan tu amai tu banu agijang holan Yesus Kristus do natuk makokop jolma sian dosa nabi holan sasada Yesus do Tuhan ima panidangyon sian turpukona kamanginang adong manang piga si parroha honotta ima suara sian silang na parjolo didok ale de batakku boasa tuk tadi konom muau Eloi Eloi lama sabaktani di epistel penakiningan ngata bege jala ido jamita di pertangyangan pasyota di ganuk wiktabe ternyata di pada Narobi pe si Daud na pinilit ni debataga beraja dang luput sian sitaonon sian parukilon dilelei do ibana pujung do ibana songot tadi yang nahapuluan dang adong donganna dang adok pangalu-aluanna dang adok kaporusanna di Portibion sude maddao sude manahi ibana asa bunuon hobbartu paretani Raja Saul tikii di natar pujungi ibana jauh-jauh do tu debata jala di hati dakon opung nami si Abraham hodo debatana hodo di jauh tu hodo nasida marhaporusan jala di palua hodo nasida jadi sian turun temurun termasuk si Daud na di epistel nakingani ibana pe marhato potton holan debatado dipuji haporusanna dangarong na asing sahatcit ni si taonon na porsuk di tahun ibana dia tidak mau berkoalisi dengan
kekuatan-kekuatan na asing. Asing sian na mangido hagugoon pangurupion siat debata. Asa dipalua ibana sian hamaguani. Sian sitaonon na. Songonido nang diturpukon. Akatadda namasa adorak somate Tuhan Yesus di hosniari holomma sadok tanoi. Jala dipangiar masoarana dianggukom madok. Ale debatakku, bohasa tuk tadi konom wow. Sian segi hajol maon di pertanyaan passion tabegedo di porlak Getsemane, seolah-olah ditulak Yesus si taononi. Ale amang namun natarbahen salpuhom mapanginumanos sianau. Alai unang marohaku, rohamma. Lapatan na, pangului do Kristusi. Tung hacit persuk di tahun ibana, moloi sakap ni debata, dang dijuai ibana. Justru si taonon hapor suhon nama satu ibanai, patoguhon hapor seonna, pahotton hapor seonna marhaporusan tu debata dan adong tuna asing. Jadi boy do hape nang si taononi manguji kita sampai di mana kesetiaan kita kepada Tuhan. Dan dioloi hagiot ni daging. Alai lomo ni rohani debatado nasau. Jadi tangiang ni tuhatai ima pataridahon hina hatsi ni manang hina dangol ni jolma ala dosa hamatiani. Jadi sian sudut hajol maon ala Jesusi jolma doi 100%, sian suduti ibana majauhon songon jauh-jauh manang pakilalaan ni jolma kadang terbatas do gugutta menghadapi si tahun ini. Di pataridahon ibana ma au natarbahen salpuhom ma alai unang ma saguru diau saguru di homa. Ima pataridahon akamanginang hauduhon ni Kristus di parsuruhon ni debata ala ikok kita hiaddo mate ala dosai alai ala ni holong ni rohana Kristus ma anak naima disuruh sumikati hita mate tarpajal di hau pinar silangi asa ala ni dosaku ala ni dosatta do hape Yesus mate dada ala ni dosana. Yesus 100% do Tuhan, 100% do jolma. So padohok dosa. Asamate pe Yesus dada ala ni dosana, manang hasala anna, alai ala ni dosatta do. Dihilalai bana do hacci ni naditadikot debata. Sian sudut hajol maon. Molo ditadikot debatado jolma pardosa, gotakma pasu-pasu dohot asini rohana. Ainga songot tadi yang nahapuluan pakilalaan na. Songonima pakilala atta. Adorang so dihokop Kristusi hita. Dan adong be panukunatta, dan adong benda mangurupi hita. Molorope si taonon yan anggo adong dongan martukar pikiran, buido margogo jalatarapu liba, margogo mangadopi akkana masay. Anggoon daw, ditarikon. Sisian na pe itarikon do. Akka parupuan ipe maddaw-daw do. Lumayan do pe parupuan ni, tong do ditailihod di bereng. Alayang go kasisiya nga maporus. Memang hebat do akka parupuan. Jalaido nak kiningan di turpukon di ayat na parpudi
di ayat 50 nomi akka parupuan do na berkontribusi pauli ulihon padenggat-denggaton taringot tu narikot di Jesusi sahat rorina mate. Pakilalaan ni Yesus ditadikot debata ima pataridahon jolma naribagasad dosa dang diattoi debata. Ditudalhon, ditadikon. Gotap pasu-pasu dohot asini rohana. Ima alani dosa. Ido natinuhu nitu hatta Yesus disilangi. Ido jauh-jauhna sian hau silangi. Alai saya dong do marasing pangatusion ni naubege deba na jongjong ditoruni silangi didok nama jauh si Elia doi inna ima si Elia na naik tu banua gijang marhureta so mamulus hamatean taida ma manang na dipalua doi bana ninna akka sordadu dohok na torop na paida-ida Jesusi alai adong do seolah-olah hirana marasi ni roha anga hacik diai mana getung suksang duri martirisa mudar nga maniak pakilalau nina itur marlujongon mabuat limut dungi dibahem masongon alkohol surduk konon nama itu Yesus asa diinum asa hilang rasa sahira ahro tahe kuarri laho operasi dibius berarti di parhoh kamu dua deh dibius marhite minuman unang dihilala bena maniaki akainang dijalo Yesus do dang dijalo ikon hilalaon na do songo dia do pangotak ni nahacit ala dosai dang boy direkayasa ikon asli hilalaon na tarida songo dia ma porsuk ni halak na tininggalhon ni debata ala dosai tung matsai hacit do hape amanginang molo mardosa hita daudo debata siak kita manang saita dati mardosa so mangadop hita to debata manol soli dosata molo dau debata nang dongap pe daudo bere kamu majo di tonga-tonga ni keluarga di tonga ni huta molo siulahok kajahaton pardosa ibana pasti do dak pola olo hamu bersahabat tu si madau do hamu holar rupana pe binereng si bunu jolma doi inna itor di hucido jabuna jolma pe madau do siap parjahat si ulah dosa apalagi madebata gotap do parsaoran mago las ni roha dang jupang pasu-pasu pakkorhon ni dosai mate di bagasad dosa do jolmai guarna manaung mate danga dong pakirimon jala uhum hamatean nama jabarna Yesus Kristus anak debatado manggati hok kita pardosa asa malua hita taruli hanguluan nama noktong napaduahon tosma hosana tutudo Yesus anak ni debata tosdo hosana humokop hita jolma pardosa molo didok tos hosana ikom mate tarsilang ibana pamatehon roha pardosaon ni jolmai ai ido uhum ni debata nasa nama ngalausi patik ni debata namardosa ikom mate ido na masa tutuhat na Jesus asa
upa ni dosa ima hamatiani sian sudut hajol maon ido nama satu Yesus ubain tos hosana. Sikok ma akaulona makokop jolmai. Jana di bagasan hama mate naido mate akka dosata sadiri doho dosa ni portibion. Amanginang akka tadda namangihut dung tos hosani Yesus didok nak kiningan mariba mahire-hire na di bagasan joro sian gijang roditoru. Danga dong bedorpi parholangan inganan ni akka malim doho na torop. Dos-dos saluhu na jolmai diadopan di debata ido lapatanna. Ai di bagas joroi adong do ruangan na badia alai adong do tong bilut na sun badia. Dang bui manangise masuk tu si holam malim do. Alai dinatos hosani Yesus maribak hire-hire siang gijang sahat tutoru namar lapatan. Dos do sude jolma diadopan ni debata dang adong nalias siad dosa. Dang adong jolma nasomar dosa. Dang boy dohonon dang dosaku na tinubus ni Yesusi. Dosam do dang boy semua orang berdosa. Asa sude do hita na hinokop ni tuhatay. Dang adong beparasingan ni Parise, saduse, siboto surat, dohot, akka, jolma, ruas biasa. Sarupa do diadopan di debata. Di bagasan Kristus nungasada hita diadopanna. Rapna hinokopna, rapna tinobusna. Dungi di dok muse, laos adong di sitorop buru-buru. Nama natap-natap maddaw-daw. Ima akan naung mangihut to Yesus sian Galilea. Memang peneliti demadok. Perempuan lebih banyak perhatiannya kepada anaknya sian bawa. Manarihope ngasay maus niyak kudok ko ni. Laos soheado amat tamakil hil si panganon dungi di lehom ma tu poso-posona na hinil-hil nai. Takyayat Alayang gok kainata do dihil-hili dungi diharuarhon disohal hom matu anak kon nai. Itu. Male disarihon. Molo tangis pediat tu siak kainata do masa tangisi. Tangis nama situ tu doi mang nabohado diatusi. Songonido aka parupuan na paida-ida nak pedau-dau marnida Yesus na tarsilangi. Ditostosi do hati-hatina rohana. Edak kinata dikandung, ditubuhon, dipature-ture, dipagudang-gudang, dipudai, alai kosongonima. Gatung, suadok salana. Isena so ditostosi, so pakilalaan na. Na tape di dongani biar, alay ang goholong ni rohay, toktong do. Say tu Jesusi rohani akka parupuani. Dakola si Maria ina ni Jesus nasongoni. Nakiningan, di Guarido, si Maria Magdalena, si Maria inani si Jakobus doho inani si Joseph doho akka inani na asing. Lapatan na akka parupuan. Maparrohahon hahatsiton na tinaw ni Jesusi. Amanginang dia masih hanguluhonota di parningotan ari hamamata ini tuhata Jesus sadaryo. Parjolo tatiruma parrohao ni iduk ni soldadui. Dakka somala ni dinasida makatidakkon. Alai ala di auhon nasida tu rohana. Jala dituturi toddi'i
nasida mangalehong gugo doho habaranio makatidakkon gabe di hati dakkon nasida ma tutudo Yesusi anak ni Dewata. Jadi kita dalam keadaan sulit pun kita harus tetap makatidakkon Yesus Kristus anak ni Dewata ido Tuhan. Nama nobus nama kokop kita siad dosa. Apalagi akka anak boru manang doli-doli. Hati dakko ni. Suatu ngolo hamu tarela. Tu anak boru manang tu doli-doli na asing. Beda haporseaon. Beda iman. Ikut dohonom mudo Kristus Tuhan. Molo olo hodiau mangihuton Kristus. Saut tita. Ternimu made. Unang olo hamu terhita-hita binahen ni akka haulion portibi. Na paduahon tatiru masongop parupuani nunga dipakilalahon nasida pengalaman nasida patureho Yesus. Jalamar rohana mangulu nasida ubay dihuton sahat tu pamajalanna atik bohabui paluaho Yesusi idohi rohana sida. Atik tungbui pakkulingan. Nakpe maddaw-daw marlapatan situtudo kehadiran nasida di si. Ay gabe nasida manang parupuani gabe saksi marnida humuttal portibion. Jala di bege nasida pakatidak konon ni iduk ni soldadui. Naso porseatu Jesus, naso manada Jesus marhite toddi porbadia dohot nasida makatidak ko Jesusi anak ni Dewata. Jadi iduk ni soldadu dohot akka parupuan ma saksi hidup marhato potton Kristus anak ni Dewata. Hurian itu hata nahu haholongi di bagasan goar ni tu hata Yesus Kristus. Ganup hita nauk tardi di tu bagasan goar ni Dewata ama anak dohot tod di porbadia. Ido namar hato potton Yesus Kristus do Tuhan anak ni Dewata. Alani uduk mahita tu ibana. Molo tahilala pe songon na pujung di sadatiki pakilala atta. Songon na nihilalahon ni parpesalmen si Daud nang Yesus dihaus silangi seolah-olah kita ditinggalkan oleh Tuhan alani hacit ni pardangolani ingok maamanginang unang lupa hita maninggakon na hacit na borak na tataoni tuadopan ni Dewata asaibana mamorsan asa dirgak neang pakilala atta sonang molo ngata pasahati noaing dituntut tu hita boha olo do hita patariatson sudena dok dingolutta tu Dewata asaibana mamorsan manang mangurupi hita ta alusi mai di bagasan rohat tabe amin martang yang mahita mauliate Tuhan taruli hami di hatam di bohaliho hami asa tok-tok kami nahinokokmon makatidakon hodo Tuhan hodo Yesus Kristus anak ni Dewata anak sasadasa nasinuruna manubus makokop manesa dosa hamateani sian saluhut jolma lumobi naporsea diho Tuhan, sai pasu-pasu hom mahatami bohal nami, asa manoktok kami porsea di ho tukpe, saliling di hasianganon dope hami, godang akan namasa buluson nami, adopan nami, sai hira narita di koko hami, toddi mima makkopol, patoguhon, roha pikiran nami, asa tok-tok kami marhaposan, marhaporusan holat tuho. Ay hodo parholong parasi,
natuk mangurupi hami sian sude ragam ni aka paruk kilon nahubulut cami. Ale Tuhan pakai mangulu nami gabe sitidangi maradopon keluarga nahumaliak kami saleleng mangulu hami marhatopotton hodo Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nama nubut cami. Pasu-pasu mahuriam na met nang nama godang pe. Saluhut akka namardangol. Naguk parukilon sayhoma mangurupi nasidabe. Urasi hamis sian ragam ni akka dosa nami be. Nunga atung taha tuho akka dosa nami. Unang macadi ho makaholongi hami. Sahat rodi ujung ningulu nami be. Sai dongani. Jala patugu hapur siaon nami. Jala paingot hami. Asa tok-tok kami mangulahon lomo ni roham. Marhiti anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami. Amin. Maredde mahita huhut papungu pelean tu diakoni sosial. Yesus,
Nuaing neng masuk mahita tu acara Marulaw Nabadia. Di halaman ualu acara tay nomor 10. Adong do di sisi patudu manang petunjuk teknis Marulaw Nabadia. Dak polabe hupa jojor hami tacaha mai di bagasar rohat tabe sian A sahat tu E. Ima pedomata di Namarulaw Nabadia hitan non. Hurian itu hatta di hari parningotan hamamate ni tu hatta Jesus sadarion urutatta do Marulaw Nabadia. Hobbartu nati nonahon ni Tuhan Yesus tu akka sisianna. Ulaw Nabadia ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus mangaton roti dohot anggur songon parhitean ni pamatang dohot mudar ni Kristus naung durus di hau pinarsilang. Asa taruli hita di hasesaan ni dosa dohot hanguluan na sorasuda. Mared de mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Amanami na di banuagidjang. Asi roham topot mahami na pungudison. Adorakku pangak kami anon parpadanan nabadiai, lehom matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami, pargogoy mahami macuada hod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami, asa lammalunguk kami tu banuagidjang. Asa say masihol hami, paimaimahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akka naung pinarhamaol ni debata, ita sakap noaing mangaton parpadanan nabadiay. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita Marulaw Nabadia asa unang hona uhum manangise sian hitaon ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa
na pinatupani Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akka nadohot marulaw na badia, unang bedioloy sibolis, unang bedidati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung gotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mula mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamuma sukusukunon, jongjong mahamu saluhukna. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalausim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsa doroham ala dosami, jala di pangidoroham naing malua honwaing siad dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohamdo, naungro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu humokkopo, mamorsan jala manesa dosam, molosongoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i. Olo doho mardinggat dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata ama nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum muhami nuaing dohot sugut. Molo balot conom mutuhami hobartu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokopami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham dihami. Sai jalo mahami. Sai sesa masude dosa nami. Jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohok mangulahon na hobartu lomo ni roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauas di asin ni roha ni demata, say sahat matuhamu na hinaporsea amuna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak, dohot toddi parbadia. Amen. Ale ama nami nadi banuagijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Mared dehita laos huddul mahamu saluhukna.
Atong tangi hok kamu matonani Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borgin nai uju tarjehe ibana didok ibana mauliate dungi di ponggoli mai di parleho matu akasisianna huhut maridok jalo hamuma jala pangamma dagiku doi nanileho tu hamatean humokop hamu bahek kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Jaladung sun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahek kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu sude nungaradebe sude ida jala dai hamuma denggabasani Jahoba. Langsung nama teh kita. Roti media oke.
keluar mau pipis kan itu.
jendela.
Buat dah, menang sama tu.
Marede Mahita nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Puji ma Tuhan debata ale todikku, jalan asarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahok kosam sian hamagoan, jala dileho tuho denggap basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardenggap basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita na hobbar tu dosata, jala dang dibalotco tuhita na hobbar tu hajahatotta. Songon asinirohani ama-ama tu akka anak konna do, asinirohani Tuhan debata, di akka namak kabiari ibana. Nungatakas di patuduhod debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangakku dohot rohakku dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata. Olak nion rodi saleleng nileleng na. Amen. Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehol-lehol na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asahu parhaseak kami peleanon, pati bulhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung ngapatar huidahami holong ni roham na godangi.
Gumodang doisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni silehon-lehonmu di hami. Ay anakmu nasasadai disuruho gabe jolma manau pardangolan icah-icak dohot pastap-pastap. Gabe tarpaja libana jala tu hamatean humokop hami. Mauliate ma rohanami ala naung sae utang nami. Jala malua hami siad dosa, siak kamatean, dohot siang gonggoman ni sibolis. Ala ni pujion nami maguarmu nabadiai, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsad dosa nami, dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohan nami tuho, jana pujion nami mahoro di saleleng nileleng na. Say tatak mahuriam na hinokokmu. Jala na pinapungumi. Say pahot madihami hasesaan ni dosa. Dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tu banuagidjang. Pasaor hok kami tu akka nabadiay. Say bunu jala parsilakkom majol manaburuki. Dohot sakap-sakap na roa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na dibanuagidjangi. Hupasahat tami madiri nami tuho. Jala hulehok kami roha nami bahen inganammu. Ala naung dihokkopo hami. Dihoma hami jala hodi hami. Say unang loat kami sirang siakko. Dongani mahami jala saur mahotu hami. Say patugu mahaporseon nami tuho. Asahot lakka nami rodi ujung ni hamatean. Say ramoti maakka ruasmu na mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu, manang mate pehami. Hodo Tuhan nami, dohot raja nami. Saya si maroham, ingok mahami di hasangapomi. Jala buak kami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amen. Alea manami na di banuagidjang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banuagidjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Selamat berjumat agung madihita saluhukna. Tajalang ma akadongata na buita dungdung di habirang di siamun di jolo doho na di pudita. Na mangihut jam 2 sato ngajum nai udutatta dope acara
ima pertangyangan parningotan di detik-detik hama mate ni Tuhan ta Yesus Kristus. Manang mar ulaw nahohom di dok warna. Alania kamanginang mangulum majohita satokin. Jam 2 tepat masuk kita. Horas ma.